Iha tinan 2025, Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, sei halo rekrutamentu ba membru foun hodi kompleta ba 5000. Kinta-feira ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek informa, Komandu F-FDTL sei halo rekrutamentu ba kadetes foun F-FDTL hodi atinje númeru 5000. Razaun halo rekrutamentu foun ida-ne'e, tanba daudaun ne'e prosesu reforma la'o ona ba membru F-FDTL sira ne'ebé tama ona ba reforma. Nune'e, komandu tenke iha planu estratéjiku ida, liuhusi rekrutamentu ba kadetes foun hodi preenxe 5000 ne'e. Sin, ne'e, kuandu prosesu la'o ona agora ema reforma, ema katuas, ema mate ne'e tenke kontinua. Ita iha planu estratéjiku ida para até 2030 ita atinje be 5000. Ne'ebé, ne'e mas agora daudaun ne'e ita tenke reforma ona, rezerva ona, mate ona, ita prepara daudaun ona, para depois rekruta tan, para depois aumenta. Se lae ofisiál barak liu, soldadu la iha, fali ne'e di'ak ka? Tinan ida ne'e sei lae, mas tinan oin konta. Reforma nian ne'e, lei reforma iha tiha ona. Agora ne'e, tanba be dai ita sei politiza tun sá, mas ami tenta para atu halo saida, be, atu identifika, halo identifikasaun sira ne'ebé reforma nian, atributu sira be reforma nian ne'e para sira uza, i depois, simbolikamente ne'e sei fó sai iha be, nasa. Ne'e kalau sira be tékniku mak halo ka, agora ha'u mak dehan. Tékniku haree ba komponente sira haree, nesesidade saida, komponente ida presiza ema ida, unidade presiza ema ida, mak ita bazeia ida-ne'e, depois mak ita halo planu, tau orsamentu para depois bele halo rekruta, para depois ba mai preenxe ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.